Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg los ntawm ib tug viv ncaus yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog. Yog li ntawd zaj neej neeg ntawm no ces kuv kuj yuav muab lawv cov npe hloov me ntsis me ntsis kom sawv daws txhob paub tseeb tseeb hais tias yog leej twg. Peb tsuas yog mloog lub ntsiab lus los mus ua kev lom zem, mloog lub ntsiab lus los mus ua ib qho kev kawm tsim kho peb lub neej los yav tom ntej xwb. Xws li zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias nyob deb sib hlub, nyob ze sib ntxub. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog pem mloog seb nws yuav zoo li cas. Ntxhi yog Ntxhi niam thiab Ntxhi txiv nkawd ib tug ntxhais nrab. Hauv Ntxhi lub neej ces Ntxhi muaj peb leej nus thiab muaj ib tug niam hluas nrog Ntxhi xwb. Ntxhi niam thiab Ntxhi txiv lawv lub neej ces kuj tsis yog nplua nplua nuj, tsuas yog ua liaj ua teb muaj zaub muaj mov noj me ntsis me ntsis xwb. Tsuas yog mus lob hav zoov hav tsuag, ua teb zaub ua pob kws me ntsis me ntsis coj los pais muag siv rau hauv lub cuab lub yig xwb. Nyob li ntawm Ntxhi lawv tsev neeg ces Ntxhi niam Ntxhi txiv lawv puav leej yog tib co neeg hais lus zoo zoo. Lawv yeej yog cov neeg paub tab paub cai thiab coj zoo hwm kwv hwm tij. Txawm lawv lub neej txom txom nyem los kwv tij yeej npau npooj lawv thiab. Nyob li ntawm Ntxhi cov viv ncaus los lawv yeej yog tib co hais lus zoo zoo xwb. Tab sis Ntxhi no ces nws txawm yog ib tug me nyuam ntxhais uas lub siab ceev ceev kawg nkaus. Ces nws hais lus los nws yeej hais ceev dua nws tej viv ncaus, nws lub siab yeej ceev dua, npau taws nws yeej npau taws dua rau lwm tus. Tab txawm li ntawd los Ntxhi kuj yog ib tug ntxhais uas pom tau txoj kev txom nyem nyob rau hauv Ntxhi lawv tsev neeg, ces Ntxhi thiaj li rau rau siab kawm ntawv kawg. Txhua txhua xyoo nyob rau ntawm Ntxhi lawv lub tsev kawm ntawv ces Ntxhi txawm yog tus ntxhais uas kawm tau zoo tshaj plaws. Yog li ntawd thaum Ntxhi twb kawm tag nyob rau mos 4 es tab tom yuav mus toj rau mos 5, ces Ntxhi txawm raug xaiv mus kawm nyob rau ib lub tsev kawm uas yog lub tsev kawm uas tuaj tib co tub ntxhais kawm uas ntse ntse tuaj mus kawm xwb. Thaum ntawd Ntxhi kuj tau tuaj mus kawm, Ntxhi thiaj li tau ncaim niam ncaim txiv tuaj mus nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawv no. Lub tsev kawm ntawv no ces lawv kuj muaj tsev so rau cov neeg nyob deb tuaj nyob tuaj so tib si. Thaum no Ntxhi thiaj li tau mus ntsib phooj ywg tshiab, mus cog dua phooj ywg tshiab nyob rau lub tsev kawm ntawv no. Nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv no ces Ntxhi yeej muaj phooj ywg coob coob kawg nkaus. Tsis hais me nyuam ntxhais me nyuam tub los puav leej muaj, lawv yeej ua phooj ua ywg kawm ntawv ua ke yam lom zem xauv npo. Nyob rau ntawm no ces Ntxhi kuj muaj ib tug phooj ywg uas yeej hais tias yog ib tug phooj ywg uas swm tsawv thiab nws lub npe hu Maiv Suav. Maiv Suav ces Maiv Suav niam thiab Maiv Suav txiv lawv nyob rau hauv lub nroog hauv. Yog li ntawd Maiv Suav thiaj li nyob tom tsev tuaj mus kawm ntawv rau lub tsev kawm ntawv no xwb. Maiv Suav lawv tsev neeg ces yog ib tsev neeg uas muab hais los ces kuj tsis txom nyem lawm, lawv muaj txaus noj txaus haus, vim rau qhov Maiv Suav nws cov nus yog tib co nus uas ntse ntse xwb. Lawv yeej yog tib co ua laj ua kam rau nom rau tswv ces lawv yeej muaj nyiaj muaj txiaj. Maiv Suav ces txawm yog tib tug ntxhais nyob rau hauv Maiv Suav lawv tsev neeg xwb. Maiv Suav niam thiab Maiv Suav txiv lawv nrog rau cov nus ces yeej hlub Maiv Suav kawg. Feem ntau ces lawv yuav Maiv Suav siab nkaus nkaus xwb. Yog li ntawd Maiv Suav thiaj li yog ib tug ntxhais uas nyiam kom luag tej yuav tsum yuav yus lub siab nkaus nkaus xwb. Tab sis txawm li ntawd los Maiv Suav kuj yog ib tug ntxhais uas hais lus zoo zoo kawg. Yog li ntawd Maiv Suav thiab Ntxhi nkawd thiaj li tau ua phooj ua ywg kawm ntawv ua ke. Maiv Suav yog tus muaj nyiaj ces qee zaum Maiv Suav yeej yuav qhob noom yuav dej yuav zaub mov rau Ntxhi nkawd noj ua ke. Tsis tas li xwb, Ntxhi yog tug neeg txom nyem, qee zaum Maiv Suav yeej nqa Maiv Suav tej qub khaub ncaws tuaj rau Ntxhi hais tias Ntxhi saib seb Ntxhi nyiam lub twg seb Ntxhi puas hnav. Thaum no zoo li nkawd kuj ua phooj ywg zoo kawg, ob leeg yeej sib paub siab. Ntxhi nws yeej paub zoo hais tias Maiv Suav mas yog ib tug ntxhais uas txhua tus yuav nws siab nkaus xwb, ces Ntxhi yeej coj zoo thiab yuav Maiv Suav siab nkaus nkaus xwb. Nkawd kuj ua phooj ywg ua ke tau peb lub xyoos txog kiag thaum nkawd kawm tag rau hoob 12 nyob rau ntawm mos pais los yog tias high school. Thaum no ces Maiv Suav thiab Ntxhi nkawd txawm ob leeg npaj tau mus kawm nyob rau maj has lais los yog hais tias kawm nyob rau university. Thaum tuaj txog rau ntawm no ces Ntxhi kuj mus kawm Ntxhi ib qho, Maiv Suav kuj mus kawm Maiv Suav ib qho, tab sis nkawd ob lub tsev kawm ntawv no kuj tseem nyob sib ze thiab. Maiv Suav ces nws txawm yog ib tug ntxhais uas muaj nyiaj nws thiaj li tuaj mus xauj tsev nyob xwb. Tab sis nyob li ntawm Ntxhi no ces Ntxhi txawm tuaj mus nyob rau lawv cov hom phav uas nyob rau hauv tsev kawm ntawv. Nkawd yeej ua phooj ua ywg zoo zoo. Muaj qee zaus ces Ntxhi kuj mus saib Maiv Suav, mus ua Maiv Suav luag pw, mus nrog Maiv Suav noj mov, tej zaum mam rov qab los tsev. Tab txawm li ntawd los Ntxhi yeej paub zoo hauv siab hais tias Maiv Suav mas yog ib tug neeg uas nws yuav nws siab xwb, ces ua dab tsi los Ntxhi yeej yuav nraim Maiv Suav siab xwb. Thaum uas Maiv Suav thiab Ntxhi nkawd tuaj mus kawm nyob rau maj has lais no lawm, ua cas txoj hmoo tsis muaj, ces Ntxhi niam thiab Ntxhi txiv nkawd ob leeg txawm mob mob kawg, ces kho tsis tau Ntxhi txiv, ces Ntxhi txiv txawm tag lub neej txoj sia mus lawm. Thaum no Ntxhi nyuam qhuav kawm nyob rau xyoo ib xwb. Ntxhi yeej txom nyem kawg tsis muaj leej twg xa nyiaj tuaj lawm, vim rau qhov Ntxhi niam los mob mob kawg. Yog li ntawd Ntxhi thiaj li tau peem Ntxhi tus kheej. Ntxhi ke kawm ntawv nruab hnub los ke mus ua zog hmo ntuj los mus khaws nyiaj los mus kawm ntawv. Thaum no Maiv Suav los yeej pom tau hais tias Ntxhi txom nyem. Maiv Suav yeej hlub Ntxhi, yeej tseem faib khaub ncaws ntshis rau Ntxhi hnav. Muaj noj los yeej tseem nqa tuaj faib rau Ntxhi noj thiab, rau qhov tias nkawd ob leeg nyob sib ze tsawv. Nkawd twb ob leeg kawm ntawv nyob ua ke sib ntoj sib thuv li no los mus txog rau nkawd kawm xyoo peb nyob rau ntawm maj has lais los yog university. Thaum no Ntxhi tus niam hluas hu ua Ntxhee no kuj txawm kawm tag lawm thiab ces nws thiaj li tuaj mus nrog Ntxhi nyob. Nkawd ob viv ncaus txom txom nyem ces nkawd txawm tsis mus xauj tsev nyob, nkawd txawm tuaj nyob cov hom phav cov tsev uas lawv tso tseg rau cov tub ntxhais kawm nyob. Thaum no ces kev noj kev haus nws kuj ntau tshaj qub tuaj lawm thiab, thiaj ua rau Ntxhi thiab Ntxhee nkawd ob leeg txom nyem heev. Tab sis nkawd kuj ua tiag, nkawd xav lawm hais tias txoj kev kawm xwb thiaj yog yam uas yuav pab tau nkawd dim ntawm txoj kev txom nyem. Ces nkawd yeej tsis nyoo rov qab mus nyob tom zos li thiab, nkawd txawm tsis muaj leej twg xa nyiaj thiab, nkawd khwv nyiaj tau me xwb los nkawd lam peem, muaj me sim me, muaj ntau sim ntau, ces nkawd thiaj li lam peem lam kawm ntawv ua ke. Nkawd ob leeg kawm ntawv txog lub caij uas tsis kawm ntawv lawm es cov xib fwb lawv tso sawv daws los mus vaj mus tsev, mas Ntxhi thiab Ntxhee nkawd yeej tsis laib los tsev li, vim rau qhov nkawd twb tsis muaj nyiaj los mus tsev. Nkawd xav hais tias muab qhov nyiaj los mus tsev lawm es lwm hnub tseem tshuav nyiaj tuaj es yuav tuaj nyob thiab yuav muaj nyiaj qhov twg tuaj noj, mam li rov qab mus ua zog tau nyiaj ib hlis los. Thaum no nkawd kuj ob leeg tsis mus tsev, txog lub caij uas nais khu lawv phav rau kom sawv daws so, ces nkawd kuj yog tau mus ua dag ua zog xwb. Luag tej nug ces nkawd yeej hais rau tias nkawd tsis khoom, nkawd tseem kawm ntawv es thiaj li tsis mus xwb. Tab sis qhov tseeb lawm ces yog nkawd txom nyem kawg nkaus li. Muaj qee zaus nkawd twb tsis muaj mov noj. Tab txawm li ntawd los nkawd kuj muaj ib co phooj ywg uas nyob ze nkawd, kuj siab zoo kawg nkaus thiab. Lawv kuj tus muaj mov los thaum tsis muaj mov los lawv yeej faib mov rau noj. Tej zaum yus muaj mob muaj nkeeg es yus toob kas nyiaj los tej phooj ywg no puav leej pab rau Ntxhi thiab Ntxhee nkawd qiv txais ua ntej, yam txaus pub los lawv yeej pub. Thaum uas Ntxhi tus niam hluas Ntxhee tuaj nrog Ntxhi nyob tau ib lub xyoos uas tab tom Ntxhi kawm tag kiag nyob rau xyoo peb es yuav mus rau xyoo plaub. Thaum ntawd Ntxhi lawv lub tsev so uas lawv so ntawd, cov xib fwb lawv txawm kom cov tub kawm thiab ntxhais kawm khiav, es lawv yuav muab kho dua tshiab rau sawv daws mam rov qab los nyob. Tej Tej zaum yuav siv sij hawm li ib lub hlis mus rau ob lub hlis los kho. Thaum no Ntxhi thiab Ntxawg nkawd txom txom nyem kawg ces nkawd txawm tsis muaj nyiaj mus xauj tsev nyob. Maiv Suav uas yog Ntxhi tus phooj ywg txawm hais rau Ntxhi hais tias, Neb tsis muaj nyiaj mus xauj tsev nyob ces neb kuj los nrog kuv nyob. Txawm neb nyob thiab tsis nyob los kuv yeej niaj hnub them kuv lub tsev li qub, ces neb los nrog kuv nyob, neb xav noj dab tsi los neb ho los pab kuv yuav. Me ntsis me ntsis rau xwb tso, tej niag nqi dej nqi fais thiab nqi tsev ces neb nyob tsis nyob los kuv yeej niaj hnub them, ces cia kuv them kuv li ntawd, es neb los nrog kuv nyob. Thaum no kuj ua rau Ntxhi xav mus xav los, vim rau qhov Ntxhi yeej paub lawm hais tias Ntxhi tus phooj ywg ntawm no yog ib tug neeg uas nws yuav nws siab kawg nkaus xwb. Yog li ntawd Ntxhi yeej txhawj hais tias tsam mus nyob ua ke tsis sib haum thiab. Tab txawm li ntawd los Ntxhi thiab Ntxawg nkawd tw kev lawm, nkawd tsis muaj chaw mus. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ntawd ces cia mus nrog Maiv Suav nyob. Tab sis ua ntej nkawd yuav mus ces Ntxhi twb hais rau Ntxhi tus niam hluas Ntxhee hais tias, Me Ntxhee, kuv tus phooj ywg ntawm no mas nws yog ib tug neeg uas nws nyiam nyiam zoo kawg, thiab nws yuav nws siab nkaus nkaus xwb, mas wb mus nrog nws nyob mas koj yuav tsum coj zoo zoo xwb. Thaum no thiaj li ua rau Ntxhi tus niam hluas Ntxhee poob siab ces nws thiaj li hais tias, Ub, yog li ko no ces kav liam wb txhob mus pob. Thaum no ces Ntxhi thiab Ntxawg nkawd txawm ua xyuj xyav tias xyov yuav mus los tsis mus. Thaum no Ntxhi thiab Ntxawg nkawd txawm cia li tsis tu nra, ces txawm cia li kav liam nyob twj ywm. Cia hnub puav seb puas mus nrhiav tau tej chaw pheej pheej yig nyob rau qhov twg ces ob leeg mam mus nyob lawm xwb no. Ua cas muaj ib hmo thaum uas Ntxhi pw tsaug zog, Ntxhi txawm ua npau suav hais tias ua cas Ntxhi sab plhu kub hnyiab, kub hnyiab es cia li ua koj puab es cia li nti kiag sab plhu los lawm. Cia li ntsia sab nraum no mus pom Ntxhi cov hniav nyob rau qhov ncauj tag. Thaum no Ntxhi tsim los ces Ntxhi kuj tsis zoo siab, Ntxhi kuj xav tias ub, cas yuav npau suav txawv ua luaj. Ntxhi thiaj li coj mus tham qhia tej phooj tej ywg lawv, lawv kuj xav hais tias ub, tej zaum yuav muaj mob muaj nkeeg es lam npau suav xwb es txhob txhawj, es ua tsi los ceev faj. Ces thaum no kuj kav liam lawm thiab. Tau ob hnub tom qab ces Maiv Suav txawm pom Ntxhi nkawd tsis mus ces Maiv Suav txawm rov qab tuaj yaum. Maiv Suav txawm tuaj hais rau nkawd dua hais tias Maiv Suav ib leeg xwb es Maiv Suav twb tsis tau luag. Tej zaum Maiv Suav twb tseem xav kom Ntxhi thiab Ntxawg nkawd mus pw ua Maiv Suav luag, yog li ntawd kom nkawd nrog Maiv Suav nyob. Thaum no ces Ntxhi thiab Ntxawg nkawd thiaj li xav tias ub, kav liam, phooj ywg xwb ces yeej yog yam nws hais thiab. Nws ib leeg poj niam xwb ces nws nyob los nws kuj tsis tshua tau luag. Yog nws ho pom tau tias cia wb mus nyob ua nws luag no los mus. Thaum no Ntxhi thiab Ntxawg nkawd ob viv ncaus thiaj li npaj nra, ces thiaj li ntsaig khoom los mus nyob rau tom Maiv Suav. Thaum uas mus txog rau tom Maiv Suav ces tab tom txog lub caij uas yuav noj hmo ntag. Ntxhi txawm nrog Maiv Suav mus ua noj, ces txawm tseg Ntxhee ntsaig tej khoom mus rau hauv vaj hauv tsev. Lub sij hawm thaum Maiv Suav thiab Ntxhi nkawd tab tom ua hmo noj ces nkawd ob leeg txawm rov qab piav txog nkawd lub neej puag thaum ub nkawd tseem kawm ntawv nyob rau pem high school los yog nyob rau mos pais, es nkawd muaj phooj muaj ywg, lawv tej phooj ywg coob coob ua ke npau ntws. Nkawd tham luag tham lom zem, tham txog yam txaus luag mas nkawd ob leeg sib tw luag, tham txog yam txaus ntshai los nkawd ob leeg kuj mlos mlos. Ntxhi txawm tsis cia li, ces Ntxhi txawm los mus hais tias, Ub, nim no sawv daws tuaj mus kawm nyob rau mab has lais, ua cas lawv cov muaj nyiaj muaj niam muaj txiv txhawb, es lawv nim mus kawm lus Meskas, mus kawm lus Suav. Nyob rau hauv tsev kawm ntawv los lawv nim muaj sij hawm kawm ntawv es lawv tau qhab niam ntsoos. Nim ib sij pom mus rau lub teb chaws ub lub teb chaws no mus kawm ntawv. Tus ho tsis tau mus rau txawv teb chaws los ua cas lawv nim niaj hnub post lus Meskas rau hauv Facebook xwb. Ua cas pom mas mob mob siab kawg, cas yus txom nyem es yus tsis tau kawm. Thaum no ces Maiv Suav txawm npau taws, vim rau qhov Maiv Suav ces nws kuj yog ib tug ntxhais uas muaj nyiaj, Tab sis tuaj nyob kawm ntawv no ces nws ho txawm tsis mus kawm lus Meskas, tsis mus kawm phab dab tsi li, nws tsuas yog kawm nyob rau hauv maj has lais nkaus xwb. Thaum no ces ntshe Ntxhi hais li no ces nws txawm chim, nws txawm hais rau Ntxhi hais tias, Ub, ua cas koj es qhuas lawv nkaus xwb na, koj tsis qhuas kuv li os? Thaum no ces Ntxhi thiaj li hais tias, Ub, kuv thov txim os, kuv tsis tau hais tias qhuas lawv es thuam koj, kuv tsuas tham lawv xwb. Koj es yeej zoo kawg lawm mas, koj yeej kawm tau zoo thiab koj yeej muaj nyiaj ces koj yeej mus tau deb dua peb lawm. Tab sis qhov kuv hais no ces kuv tsuas qhia piav lawv rau wb mloog xwb es kuv tsis tau thuam koj. Thaum no ces Maiv Suav txawm cia li ua lub ntsej muag dub nciab npau taws. Thaum no thiaj li ua rau Ntxhi ntshai zog ces Ntxhi thiaj xav tias, Ub, nyuam qhuav thawj thawj hmo xwb es kuv txawm sim ua rau nws chim lawm, es puas kav ntev ne? Tab sis txawm li ntawd los kav chawj, hais tag chim lawm ces kav liam. Thaum no Ntxhi thiaj li kav liam ces Ntxhi txawm cia tsis nrog nws ua hmo ces Ntxhi txawm los mus ntshaig khoom thiab. Thaum no lawv rau tau hmo noj ces twb noj hmo tsis qab vim rau qhov hais tias Maiv Suav cia li npau npau es noj mov tib tug niag npau li npau es noj kiag ob peb khawv xwb ces txawm sawv tsees khiav lawm. Thaum no ces Ntxhi cia li xav tsis tag. Tab sis Ntxhi cia li xav tias kav liam, tus phooj ywg no nws nyiam nyiam zoo ces tej zaum kuv hais li ntawd siab nws dhau lawm ces kav chawj. Tag ntawd ces hmo ntawd kuj dhau mus. Tag kis sawv los ces kuj zoo siab ces lawv sawv daws kuj rov qab nyob kaj siab lug. Sawv ntxov ces ua tshais noj tsuag tsuag lawv sawv daws kuj rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv puas kaj tib li qub. Tab sis nyob li ntawm Ntxhi thiab Ntxhee nkawd no ces nkawd txom txom nyem kawg, nyiaj txiag siv kawm ntaub kawm ntawv ces yog nkawd rov qab khwv rau nkawd xwb. Ces nkawd noj haus tej los yeej noj dog noj dig noj txuag txuag xwb, noj zaub ntxuag mov noj kua txob ntxuag mov xwb. Ntev ntev ob peb hnub ces mam li yuav ib pluag nqaij los noj xwb. Ces thaum no ua cas lawv nyob ua ke txawm pib muaj qhov nyuaj vim rau qhov hais tias thaum twg Ntxhi thiab Ntxhee nkawd tawm taj laj ces nkawd tsuas yuav zaub yuav ntsuag xwb. Tab sis yog hais tias Maiv Suav tawm no ces Maiv Suav txawm yuav nqaij yuav txiv hmab txiv ntoo. Ces Maiv Suav txawm pib xav hais tias, Ub, cas Maiv Suav yuav tag nyiaj ntau luaj li. Ces Maiv Suav txawm pib npau, pib tsis xav yuav zaub yuav mov noj lawm thiab. Tab sis txawm li ntawd los Ntxhee nkawd yeej paub nkawd plaub mob ces nkawd txawm hais rau Maiv Suav hais tias, Koj ib txwm noj qab hnav zoo xwb ces tsam koj noj tsis taus li wb, es koj txhob xav li cas. Yog hais tias tej zaum koj xav noj dab tsi los koj yuav koj, es wb yuav tau tej yam twg koj noj tsis tau, koj tsis xav noj los koj mus yuav ib yam koj noj tau, es nyias noj nyias los tsis ua cas. Tom qab no Maiv Suav mus taj laj ces Maiv Suav xav noj yam twg los Maiv Suav thiaj li yuav twj ywm los mus noj ib leeg ntsiag to. Tej zaum es Ntxhi thiab Ntxhee nkawd twb nyob ntawd los nws yuav los txog ces nws yeej los noj nws nkuj nkig. Nws yeej tsis yaum thiab, tab sis nkawd yeej paub hais tias nkawd txom nyem ces yam ntawd yog yam nws nqhis, yam nws xav noj ces nws noj nws xwb. Yus txom nyem los kav liam, yus tsis muaj noj ces yus tsis noj xwb. Nkawd kuj kav liam thiab. Tab sis dhau ntawm tej teeb meem no ces tseem muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim thiab. Nyob li ntawm Ntxhi thiab Ntxhee nkawd ces nkawd yog ob viv ncaus. Nkawd nyob ua ke, yog hais tias ib tug ua qhov twg tsis yog, ib tug ua qhov twg tsis tau siab ces nkawd yeej muaj lus sib cav sib ceg me ntsis me ntsis. Yeej tsis yog hais tias yuav sib ceg li ub li no thiab, tab sis mas tej thaum es Ntxhee ua tsis tau li Ntxhi xav li ces Ntxhi txawm txhib hais tias, Tsuag tsuag mas, maj maj na, los yog hais tias, Cas koj ua li no tsis yog lawm ne? Nkawd pheej hais li no, pheej sib nthe qee zaum li no thiab. Nyob los muaj ib hnub ces Ntxhi thiab Ntxhee nkawd ob viv ncaus txawm sib yaum hais tias yuav mus taug kev nrhiav ib txoj hauj lwm tshiab rau Ntxhi. Vim rau qhov Ntxhi txoj qub no mas tau nyiaj tsawg tsawg thiab Ntxhi los lig lig ces tsis tau luag. Thaum no nkawd ob leeg npaj zoj zeeg ces ua cas Ntxhi twb npaj tau tag, Ntxhee pheej tseem ua dub des tsis tau tiav. Ces Ntxhi txawm nthe Ntxhee ob peb los hais tias, Tsuag tsuag mas, maj maj mas, ua cas ua tsis qeeb luaj li, lig lig lawm tshav kub kub. Thaum no ces Ntxhee txawm cav ob peb los hais tias, Twb maj li no xwb mas noj mov tas tseem ntxuav tau diav mam li los tu kuv tus kheej tom qab no ces kuv thiaj li qeeb lawm xwb mas ua cas yuav cem ua luaj li. Thaum no cas nkawd sib nthe li no tag suab twb tsis tau ntsiag, cas Maiv Suav txawm teb kiag nyob rau tom chav nyob tuaj hais tias, Nej ob viv ncaus ntawm ne yog ua li cas lauj, ua cas yuav sib ceg heev luaj li? Muaj dab tsi mas maj mam sib hais xwb mas cas yuav cem cuag, neb ua li ko mas neb saib tsis taus kuv na. Kuv twb nyob ntawm no ua cas neb yuav sib ceg ua cuag ko li? Thaum no cas cia li ua rau Ntxhi thiab Ntxhee nkawd ob leeg yoob kiag ces nkawd txawm sib sib ntsia. Ces Ntxhi txawm hais rau Maiv Suav hais tias, Au Maiv Suav, kuv thov txim os, kuv tsis tau xav hais tias wb sib cav li no nws yuav yog yam uas wb ua saib tsis taus koj. Wb ob viv ncaus ces wb yeej nyiam hais lus li no. Tej zaum wb hais lus loj loj ces koj mloog zoo nkaus li wb sib ceg, tab sis mas yog wb sib qhia xwb, es koj txhob xav li cas. Thaum no ces Maiv Suav cia li npau npau, ces Maiv Suav txawm cia li tsis hais lus ua ntsej muag dub nciab. Ntxhee thiab Ntxhi nkawd txawm tsis paub nyob li lauj, ces nkawd txawm tawm mus nrhiav hauj lwm. Thaum no nkawd taug kev mus nrhiav hauj lwm ces Ntxhi tus niam hluas Ntxhee txawm hais rau Ntxhi hais tias, Ub, kuv saib zoo nkaus li peb nyob tsis tau li sub na. Kuv xav tias ntshe peb xum nyias mus nyias thaum uas peb tsis tau muaj teeb meem loj es tsam peb sib ntxub. Tab sis Ntxhi txawm hais rau Ntxhee hais tias, Kav liam, wb twb los nyob ntawm no twb yuav tau ib hlis, tej zaum tshuav tsis ntev xwb ces lawv twb yuav kho wb qhov chaw nyob tiag, es wb yuav rov qab mus nyob rau tom wb qhov chaw nyob. Es ua tsi los maj mam sib ua thiab mam li txhob hais lus loj loj lawm, es ua dab tsi los wb mam li hais wb xwb. Thaum no ces nkawd kuj kav liam, ces Ntxhi thiab Ntxhee nkawd ob viv ncaus txawm mus nrhiav hauj lwm ua lawm. Yog li ntawd ces zaj neej neeg ntawm no ntu ib kuv muab hais los tso tseg li no xwb, vim rau qhov yuav muab hais kom tag los ntshe nws yuav ntev ntev ntau ib xuab moos ces kuv ho hnyav hnyav rau kuv, kuv ho muab tso nyuab nyuab rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li ntawd nej sawv daws ho mus koom kuv nyob rau ntu ob seb Ntxhi thiab Ntxhee nrog rau Maiv Suav lawv txoj kev nyob ua ke no los yuav mus xaus rau qhov twg. Ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas koom kuv los mus txog rau qhov kawg. Peb sawv daws mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.